Batuk mata kucing, kuping kanan buat metelan, mata hantu kepala pusing, coba coba ketelan. Nah, ayam jago nggak ada kakinya. Iya. Ada apa nggak ada kopinya? Iya. Itu yang baik banget. Oh, Belanda. Jadi begini ada bantuan lagi. Hei, apa? Eh bang, berhenti bang, berhenti bang. Ada apaan nih rame-rame bang? Sanang-sonong aja di kampung orang. Emang kagak tahu nih kampung orang yang punya? Emang rumah kedongan, rumah Belanda, pagar kawat yang besi. Maksud apa? Abang dari mana? Mau kemana bang? Lewat kampung mari kudu permisi. Oh, jadi ceritanya kalau kampung abang udah permisi. Lah iyalah kan emang lu kata di kampung, kampung Tegalan. Maafin aja bang, kalau sekiranya kedatangan ayah nih hari berserta rombongan Bang Ferry tidak berkenan di hati saudara-saudari. Sebelumnya pengen ucapin dulu nih bang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam bang. Emang orang tua adalah keramat, kalau ngomong jangan nyakitin di hati. Ya, ayah datang berserta rombongan juragan. Ayo Bang Ferry dengan segala hormat, mohon abang terima dengan senang hati. Waduh, jadi abang udah ada niatan nih datang kemari bang. Jelas bang, kalau masalah niat mah jangan pakai disebut, jangan pakai ngomong bang. Dari bedug subuh, sampai bedug robek, nih ayo udah niat datang kemari. Waduh, tepo amat bedug lu. Lu kok nggak mau beliin? Eh, bojo busra. Eh bang, kalau makan buah kenari, jangan abang telan sama biji-bijinya bang. Ketelak bang. Kalau abang udah ada niatan datang kemari, ayo pengen tahu apa hajatnya. Oh, jadi abang pengen tahu apa hajatnya? Ya pengen tahu lah bang. Emang abang kagak dikasih tahu sama tuan rumah? Lah kagak dikasih tahu tidak. Kata kali mah abang kemari nyari kontrakan. Maaf kate bang, kalau ngomong jangan sembarangan. Kalau masalah kontrakan nih di belakang rumah juragan aja nih ada 12 pintu. Oh kontrakan juragan semua. Pintunya doang. Mau mampus lu. Yang penting punya pintu ya bang. Ya. Emang abang nggak salah beli lemari bang. Tapi saya lemari nggak ada daun kuncinya bang. Tuh, bang, beli gak ada kuncinya Om Ferry. Agak salah abang datang kemari. Tapi saya nih, Mpok sini udah ada punya. Waduh, jadi itu Bang ini ada yang punya. Ada bang. Mana yang punya? Ini bang yang punya nih bang. Eh, bisa. Waduh. Oh Cynthia katanya udah ada yang punya bang. Apa kita pulang aja kawin Om Rawan Sono? Tetap begini aja. Lanjut tetap yang ini aja bang dia kata. Ibarat baju udah kepalang basah dia kata masak nasi jadinya bubur. Dia kata nih ayam belain juragan ayam mati berkalang tanah setapak kagak bakal tarik mundur. Oh jadi lu kagak mau mundur nih. Kagak bakal mundur. Lantaran apa lu kagak mau Lu mundur? lihat nggak lo di belakang banyak besan? Kayak Buset. Kita nih jawara. Sekarang gini aja bang, jalan-jalan ke Kemayoran, Maksudnya? hati jalannya licin. Musim hujan. Daripada niat abang kagak kesampean, abang pilih mati apa abang pilih batalin? Waduh, kasar abang punya ucapan. Dia kata pilih mati batalin bang dia kata. Waduh, kata Bang Ferry, gitar sawan-awan dihitungin 1001. Maksudnya bang? Ini hari berapa banyak pesin dia punya jagoan bakal dihadapi sama jawara Bang Ferry satu persatu. Emang ikan mulut mati digusuk dalam kuali kudu masak. Maksud lu? Emang gini hari palang pintu nggak ngizinin lu masuk sebelum abang beli dulu persyaratannya. Jangan terima dulu. Jadi ceritanya kalau mau kawin sama perawan mari kudu ada syaratnya. Lah ya bang, jadi pelayan aja kudu ada syaratnya bang. Apalagi dapetin perawan mari. Kalau begitu sebutin apa syaratnya bang? Fotokopi kakak, Nah, fotokopi KTP. nah, ini gua mau ngawinin orang bang, bukan mau ngajuin pinjaman. Kata kali mah abang mau minjem duit. Duit gua masih banyak mana aja bang. Jadi syaratnya yang beneran sebutin. Eh bang, udah rumping dari Tangerang Hah. mata nyari menantu. Maksud apa? Pasar kuping abang terang-terang ada lu nih gua punya palang pintu. Waduh. Jadi ceritanya Bang Ferry kita kalau mau kawin sama perawan mari syaratnya kudu jatuhin palang pintu. Udah bang, lu takut lu pulang. Padahal gua dapet aja, gua takut lu tahu. Nih hari jalan kan palang pintu, palang kereta api gua becek jadi tahu lu tahu. Takut juga lu. Waduh. Ayo, gua pengen tahu kalau memang begini persyaratannya mana yang bakal jadi palang dadanya? Ini bang, palang dada ya bang. Mana? Yang cakep aja cewek. Lemah sama cewek mana? Buset. Ayo, coba gua pengen lihat palang dadanya. Gue juga punya, Bang. Kancil bukan sembarang kancil, Bang. Maksudnya, Bang? Kancil juga makan pepaya. Ini kancil bukan sembarang kancil. Nih, mantan dari orang lain. Lanjut. Ayo, tunjukin. Ada dia, Bang, kok ame-ame belalang kubu-kubu. Kita pakai rame-rame. Keluar malam itu. Awas. Aja. Pakai pampers ya. Cabut. Kita bisa juga, Bang, sama dia, Bang. Waduh, awas, kaki kena korek. Oh, kalau dia. Awas. Iya. Sahabat. Awas. Nah, oh, Bang, jangan banyak-banyak, Bang. Kalau mau banyak datang ke rumah. Apa emang belajar? Ngampakin kayu. Mau mampus. Lah. Mana yang bakal ngalang-ngalangin juragan gua masuk? Nih, Bang, ada lagi, Bang. Mana gua pengen tahu. Dapur gua masih banyak di belakang. Bawa kemari gua tampung. Nah, itu dia ganteng. Nih, Bang, kenalin, Bang. 7 hari 7 malam di dalam hutan. Waduh, lantaran dia sakti berburu. Di bawah setan keder. Kalau tidur cuci kaki toh. Buset. Gua juga ada yang bakal ngadepinnya nih, Bang. Tunjukin, Bang. Nih, bukan ngomong sombong, bukan ngomong takabur, Bang. Kemarin anak sanggar gua berangkat ke puncak. Satu bus, busnya tuh guling. Nih, ngapa-ngapa nih. Oh, lantaran Abang sakti. Kagak ngikut, tidurnya kesiangan. Ini Ranggon nih jadinya. Iya, Bang. Kacang Ranggon. Gue punya pantun baru dah. Apaan tuh? Serta rombongan. Bang, tuh halang-halang, halang pandang dulu deh. Mendingan pada pulang serta rombongan daripada bingung jadi jande. Lu jadi jande, Bang. Aduh. Dengerin, Bang. Batik merah, selendang merah, kandang ayam jangan lupa lu bersihin. Lu kalau ngomong jangan kurang, ntar lubang hidung lu gua kencingin. Emang bisa gitu. Nah, jangan banyak ngomong. Kok ame-ame belalang kupu-kupu. Ditepok rame-rame dua jago mau diadu. Awas. Woi. Sambut dulu, ntar lagi tuh. Waduh, repot ini, Bang. Ayo, awas. Lawan kan tuh. Berantem gamblok, ntar pulangnya. Enak tinggi dia ya. Wah, ayo, Bang. Ya. Wah. Udah, Bang, udah, Bang, udah, Bang. Besok mau ulang tahun. Baru pemanasan, Bang. Kata lu jago lu banyak. Keluarin lagi, Bang. Mana yang berpalang dada, gua mau tahu, ayo. Ada lagi nih, Bang. Coba. Waduh. Buset. Kebanyakan nyusu ini kayaknya. Ada yang bakal ngadepin ini, Bang. Nih. Yang ada antepan dikit. Oh, jadi ini jagonya, Bang. Wah, jelas. Jadi Abang jagonya, Bang. Ya, saya jagonya nih, Bang. Kalau begitu, Bang, saya di rumah ada ayam perempuan, Bang. Oh, maksudnya buat apa ini? Ya, kali Abang mau kawin sama ayam. Sembarangan lu. Bang, gonggo bukan sembarang gonggo, tapi gonggo temennya marbot. Maksudnya, Bang? Abang jago bukan sembarang jago di kampung dia, dia yang paling imut. Kata namanya. Ini mah bukan imut, amin. Buset. Ayo, Bang, hadapin. Ini lawan gua. Ya, ini lawan lu. Oke, deh, kemarin Bang lihat tuh yang kilo mah pinggir pasar. Jatuhin harta martabat. Berhenti dulu ya. Waduh. Pasti. Bang, lu dengerin baik-baik nih. Kepiting dicabit kerang, kerang dicabit lubang batu, Bang. Ya. Dengerin sama lu baik-baik. Nih, gua kasih jurus nomor 1 buat lu. Buktiin, Bang. Apa? Musik. Musik. Bang, saya juga punya. Kelapa hijau ditusuk belati naik sampan kudu pelan jalannya. Ini jurus main jago yang mati lantaran jurus pukulannya. Nah, Bang. Udah itu baru luarnya. Abang tahu aja. Ya bang jangan bercanda. Abang tahu gua hitam. Tahu kayak lu. Buset jelek amat gua. Ada sidang apa? Gua hitam jangan abang matiin. Kalau abang jago ganteng di sini kita buktiin. Tuh bang, kalau kita. Apa mau? Masih tetep lu lawan gua. Stop. Dengerin baik-baik, Bang. Dengerin baik-baik sama lu, Bang. Lu udah mencak-mencak aja, nggak usah ngambil saweran, Bang. Iya. Sono kentang, di sini kentang, Bang. Kentang sepikul. Lagi aja. Berdiri dulu. Dengerin baik-baik gua sama lu ya. Sono kentang, di sini kentang. Iya. Kentang sepikul di belah dua, Bang. Di sono langtang kemarin langtang, Bang. Nih lo gua pukul di belah dua. Nah, gua cari sampai sono. Kalau kena gue minta kupingnya bang. Awas. Lu repot. Kagak jadi ribut lu gitu ceritanya ini. Ayo ulang lagi juga. Ayo. Aduh, udah lah, tar dulu dong, tar dulu. Udah fokus aja, biarin, udah ada connect itu mah. Iya, bagian administrasi. Iya. Ajar bang. Waduh, Udah bang. Belum sunat jadi. ini jatuh bukan lantaran dia kalah bang sebenarnya mah kegerian badan itu. Makanya bang kalau mau berangkat makan banyak-banyak. Masih ada lagi? Masih banyak bang. Kalau masih ada keluarin. Ini bang. Mana yang bakal ngadepinnya? Ini bang yang bakal ngadepin lu bang. Waduh, nih gua Mana mana mana? Bukan gua yang bakal ngadepin lu. Nih. Nih. Buset. Takut bang ya. Abang gua. Wah jadi jujur banget apa? Buset. Nah, ini bang, ini bang. Emang kok bule mandinya bule, mandinya aja sekali semana. Maksud lu? Emang lu lihat boleh kagak lu lihat boleh? Ini sedikit nih, bang bolang buka permainan. Apa gua lihat lah? Tuh bang. Alright. Bebong. Awal berita ingat tadi. Eh bang burung kenari, burung cendrawasih. Maksudnya bang. Bapak bule mandi di kubangan. Iya bang. Kalau buat belain Bang Peri, bahaya mati bukan halangan. Lawannya. Lawan bang. Gua minta kepalanya. Awas. Alhamdulillah. Banyak nih yang kumpulin buat pintasan. Awas. Bang muter kayak gancing bang. Ya liatin aja bang. Salah tempat lu sono buset. Salah tempat. Kalau pindah kandang sih. Eh, buset. Salah dah lo. Kali berdiri mo. Wih, desa. Tim gua bakal menang nih bang. Oh. Ayo. udah pada gua rubuhin semua. Apa masih ada lagi? Masih ada lagi nih bang. Buset, jagonya kagak bisa habis. Mana bang? Ayo bang nih. Oh itu dia. Ini bang. Hujan-hujanan, panas-panasan bang. Waduh, lantaran ini sakit bu guru. Ya tiga klip. Sambar. Ini bang yang makan kantin ya bang. Ini bang, yang bakal ngadepin ya bang. Jurus dia jurus cikuya. Maksudnya bang. Paginya makan, sorenya kagak. Lu boleh percaya, lu boleh kagak. Nih, sehari makin orang tiga. Buset, itu orang semua bang. Orang-orangan. Udah buset. Hadapin. Ayo. Bawa. Awas. Awas, baik. Ayo. Set. Awas. Ayo. Awas. Ntar dulu dong, baru berantem dulu dah. Berantem dulu. Waduh. Kasih duit berhenti. Lagi mana bang? Masih ada lagi? Udah bang, cukup rasanya bang. Masih ada yang ngalang-ngalangin lagi gak nih? Apa udah bisa juragan gua buat gua dudukin di bangku pelaminan? Waduh nanti dulu bang, kan abang tahu bang, buah cermek jangan diasinin, makannya aja di kandang kude. Maksud apa? Syarat pertama udah abang penuhin, masih ada syarat kedua. Waduh, kalau begitu sebutin apa syaratnya bang? Jangan lama-lama bang. Eh bang, tukang skuter jualannya malam, mampirnya aja di Pondok Ranji. Maksud apa? Emang gua agak mau tahu nih, abang jangan cuma bisa berantem bang, tapi saya pengen tahu nih abang bisa ngaji. Waduh, jadi syaratnya kalau mau kawin sama perawan mari selain bisa berantem kudu bisa mengaji bang. Kudu itu makan kata bapaknya perawannya. Jangan cuma bisa berantem bang, harus bisa ngaji supaya bisa mimpin anak dan istri. Baiklah kalau begitu bang. Dengerin baik-baik, dengerin. Bang numbuk ketan jadinya uli, ulinya aja kudu abang tapein. Maksudnya bang, Tahun-tahun nih bang Peri belajar mengaji lagu sike yang lu minta bakal saya bawain. bawain bang yang bang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Shadaqallahu Bagaimana bang? Masalah berantem udah ya jabanin, masalah lagu sike yang udah minta udah ya bawain. Apakah ayah berserta juragan ayah bang Peri udah dipersilakan masuk? Aduh bang, cukup rasanya bang, kagak sia-sia ya berbesaran sama bang Peri. Masalah silat abang jago, masalah ngaji bikin bulu ayam merinding bang. Eh bang, mangga bukan sembarang mangga bang, mangga satu tolong abang petikin. Maksud apa? Ayo bangga bukan sembarang bangga bang, menantu yang kayak bang Peri nih yang ayah harapin. Oh jadi diterima nih. Terima bang, ahlan wasalan bang setelah rombongan. Ahlan deh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Qala.